Nilip BJP Mondol Committee asai along BJP aparty atum amatsi Nilip BJP Mondol Committee asai chipri ponlo. Lakhai 24 Nilip MAC constituency keparlo Nilip BJP Mondol Committee asai along BJP aparty atum amatsi amethang Nilip MAC constituency along Nilip BJP Mondol Committee asai along chipri ponlo. Lasonsi MAC Pobitro Rongpi amethang BJP workers atum aphan kelang kapachethangtedet ajok senior BJP ex MAC Jakhania Taro pen ajok aning kithi chepaklang pon. Nilip MAC alangliphan Taro asangho lapen ongdung BJP workers atum Jangmi achiklo niphai 24 arni, arni kangsam pen MAC Pobitro Rongpi aphan BJP asai along kanghong pen Jangmi achiklo niphai 26 adap porphai 3 ra jitim apor an inghong-et ta MAC Rongpi asong asai along vangvedetlo. MAC Rongpi asong pen danglok alangli along sai klemrap-et atum anta phone switch off lapen ajok ke-ongdung atum MAC Rongpi asong aphan kachetong longledet ajok amethang BJP asai cheklanglo. Lasi non apong Lok Sabha MP election along lapuson BJP asong atum amethang aparty abang kachetongtedet ajok Nilip constituency along bangpok ke tusi BJP klembang atum BJP aparty aphan aning oi ajok MAC Pobitro Rongpi aphan aning kipung chepaklangsi Nilip BJP Mondol Committee asai along pini Jangmi achiklo niphai 26 arni adap porphai 3 ra jitim apor malom Nilip BJP Mondol Committee asai BJP aparty abang Nilip BJP Mondol Committee asai chilap. Lasi lapuson BJP aparty kachetongtedet ajok BJP aparty atum kerenji anglengsi dotanglo. Chokihola lapen Philip Tisso, TK News, Karbi Anglong. Throkkep throkkep atum kanghong. Kopi athe lo nangli switch off ra nangji? Nangli PA Bijoy Teron, Bijoy Ingti, Timung asangho atum ta switch off-etlo. Mentu pen lo nangli, ko-an apor pen lo kanghong ke? Neli bai sirkep pen lo. Penap lote neli polling dokonpo. Neli ke top most leader lo, founder lo, neli vangbom. Neliphan nangtheklongloklo pulote rat atum ke, sir, kardom. Pine ason bak 10-20 toka nangpitha kuai cholangpo. Neli penap gamusa iponloksi neli vote dokonpo mante. Nanglitum neli ke ahok nangthan dalo. Ijot alam do. MAC Pobitro. Kethenei ke ijot helo. Tate neli ijot chepabosai aphan ke gamusa iponloksi neli vote dokonpo ma? Kali mati don atum. Ahokpet nanglitum media atum aphan kadokave aphan kardom pilo. Kedamtang ningkan throksi alangli MAC chobomlo. Tebon sitame pini arni sitame Taro asangho nangli pine boidet ma, pine sungdet ma, keso ma, alam ave neli keso. Chiklo jon sirkep kepangji ahut tame alangli pai si nat hi plakdak ta ave. Choro nangji do Doctor Numal Momin alangli abangke 1,76,000 alangli neliphan nangraplo. Non anta neli bed rest. 2 years neli bed rest. Lama pini abangke penap neli vote dokon nangji pusi ake-ong kali 500-600 poisa neliphan neli pocket along nangthapthap bonte neli ijot ta basipo. Tate nangtum mathanon. Neliphan ason kamatha ajoine si pini neli arat BJP khai-olo. Tebon sitame neliphan anta alangli nangchinine apo, apo aphan chinine MAC pote kopisi dolang, pirthe along ke thangta avelo. Accha, ke nangli MAC Pobitro Rongpi aphan ko-an apor pensi kanghonglo nangli? Neli baji sirkep pensi neli inghonglo ladak. Non ko-an aporlo? Baji 2 par-etlo non. Accha, nangli MAC aphan kopilo so message pi angtung ke? MAC alangli kechokche do-an sitame rat along diya chohang nangji. Pini workers atum bang phokep sose a workers atum dak kanghong. Pine ason bak alanglitum workers atum aphan ning patheji aphan, ning pangsamji aphan alangtum kechonghong do. Tebon sitame alangli abangke alangli team atum pen pensi switch off. Kedamtang WhatsApp group along sitame neliphan ningkan kethom anbak lo neliphan nang remove. Kopi ajoine lone neli ticket hang-onde, ticket nanghang-onde na pu ajoine si alangli abangke kopilo WhatsApp group pen ta nang remove detlo. Pini arni ta neli mondol along WhatsApp group ave. Non neli founder, tebon sitame neli district committee along executive member. Nangli men chethai ma? Neli men Jeconias Taro. Neli district executive along member chobom. Tebon sitame alangli misbehave. Till nonpu anta neliphan phone anta nang receive se. Aso abangke neli ning duk chepaklanglo. Kadokave workers atum aphan ta neli thanlo. Lake ningdukpik alamlo. Alangli neli call lo si alangli call back me. Tepan si pini arni ta alangli call back ave.